Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tiştî ez ji te dixwazim ve mêje bikar bike. Çavê xwe baş veke û çavê xwe qapat neke û nemeşe. Çê nabe ev pêketinî kor ne baş e bi rastî. Çavê xwe bigirî û bimeşî nabe. Nabe tu bêjî wellahî min bav û dayikê xwe wila dît ya min bav û kalê xwe wila dît. Heke tu ne ser heq lazim tu têkevî ser heq. Teyib mumkin ew kesî tu duwan derî duwan derî mumkin reyeke xwar derine. Tu çawa dirî reyeke xwar? Ji bo bes du hewayê xwe du nerînî wan herî nabe. Allah subhanahu ve teala dibêje اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دوني أولياء قليلا ما تذكرون. أي دور أي الله رأي الله سبحانه وتعالى اشترى داخستي ندو أولياء هري. أبايا طبعا تو مسلماني يا نا مسلماني أزيدي نصراني زردشتي صوفي گهدار بکە و عقلی خە بکە. باشە هەگر ez şaşim tu dikarî bêjî ez şaşim vedere vedere. Hegir ez na şaşim tu kê ji xwe re nî pirs kiye pirsê xwe bikiye ez çima ve ola de me yan çima ve terîqete de me. Heger tu Müslümanî tu kê bibî ehl terîqe Başa em em dibêjin em ehl şerîetin û ehl terîqetin. Eger tu sufî Heger tu ne Müslümanî tu du şêxê xwe meleyê xwe derî. طيب ava di du. Se em îronî em bînin berhev muqarene bikin. Em bînin berhev. Tu Müslümanî yan na Müslümanî? Tu Müslümanî te nav xwe kirî Müslüman e. Tu bane Şêx Abdülkadir Cîlanî dikî rehmê xwe derê ser be. Ew bi xwe hembelî bû bi rastî wekî min bû ez hembelî me. Ha? û merûfekî ye cemke xûna ye. Baş e tu kebane Abdülkadir Cîlanî bikiye. Tu kebane Ehmed Rîfeî bikiye. Tu kebane mirina bikiye. Eva yek. Em kerin cem Ezîdî, Şêx Hadî, Şêx Esen, Şêx Udey, Muhammed bin Şerfiddîn. Aa, ev jî mirin e. Tabi tu bana wan dikiye. Guhdarî te dikin, dibîsin, bersiv didin. Na. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. أي هاو كسي ون بانا وان دكني هاوشي عبد وكي وانا. عبد القادر الجيلاني عبد خدا. أحمد الرفاعي عبد خدا. عدي بن مسافر عبد خدا. عدي بن مسافر رحمي خدا للسر بأفا مسلمان أفا. أفا ابن تيمية ديتية. ابن تيمية بس نويدها. تاو بس نبدا أوا أزيدية. عبد القادر الجيلاني وشي علماء ما بس نويدها. آه تاو بس بدن وأم أهل السنة بس نياك مبتدع مثلا هاجر بدن هاشا يوي مبتدع به لا مبتدع بو إيه ولي بو صالح بو بس جبوخة نجبوتا. عدي بن مسافر ولي صالح بو بس جبوخة نجبوه لا هركس جبوخة دكه باشا. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم بانا وان بكن دعاي وان بكن فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. بلا بلا برسفي وابدن هاجر ون راست بيجنا بانا وانكا تأزيدي بانا شيخي دخل مرن بكا هر لالا شرشن قاله بانا وان بكا هاي فلان على كاريا من بكا برسف وابدنا برسف نادن مرنا تون برحمي الله جيان دكنا بس رحمتي وسعت ورحمتي وسعت كل شيء. أفايا أف رحمي الله لسر كسي مسلمان ونام مسلمان بدره لفي دنيا جيان دكه. كسي صوفي شيت إيروني تبانك وان دكي أربانا وانكا فليستجيبوا لكم بلا بلا برسفوا أبدا نادن. برس بدره هل شيخ هادي شيخ عدي شيخ عدي بن مسافر اشترى ورا بانا من بك ورا عبادتي بك يان شيخ هادي اشترى يان شيخ أصلا اشترى يان كري صخر اشترى يان محمد بن شرف الدين اشترى شرف الدين نفخ محمد كسر اشترى ورا عبادتي من بك لا كم عبادتي واندك يا بفكرة مرنت هي تدا مرن هي يعني آجر هي دوز هي جهنم باهش جنت فردوس هي باشا تكتما بي راجع خارريا وتنام متأكدي چی أبا. Fe insan lazim bifekire ser va çita da. Gava em dibêjin ev tişta şirk e, dilê xwe neşkîne. Çimkî tu bê Allah tu bana wan dikiye, tu ji wana alîkariya wan dixwaziye. Î î te navê xwe dikî Misliman. Tu ji kesî mirin dixwaziye, tu dibêjiye Iyyake ne'budu ve iyyake nesta'în. Ey em îbadetê te tene dikin û alîkarî ji te dixwazin. Ê baş e, tu çawa derî alîkarî ji yeke mirin dixwazî, tu dibêjî Iyyake ne'budu û tu ji mirineke dijî Iyyake nesta'în. Ewa çi ferq e? Û Mesîhî jî, ê Nasranî ban dike Jesus yanî Yesû. Û Yesû jî negotiye ez Xwedê me û negotiye îbadetê min bikin. Ebeden negotiye ez Xwedayê meslûb im. Na. Aslan Încîl bi xwe dibêje. Dibêje her kes ji bo xwe yanî her kes ji bo xwe guneheke dike û ji bo gunehê xwe dimire. Xelas. Bav gunehî xwe dike Nikare muhasebete ber birayê xwe yan kurê xwe bike. Ev eqîdê mesîhî ye. Ê baş e çawa tu îbadetî wî dikî? Şer negotî ez Xwedê me. Çima min veseya her sega anîn ji bo tu wînî berhev. Ez ê ana eqîdê xwe şî çimkî ez selefî me. Ebû me çar. Baş e. Selefî bane Allah tene dikin. Sofî bane mirina dikin. Ezîdî bane mirina dikin. Mesîhî bane yeke mirî dikin. Û her çi ol hene hemî bane Xwedê tene nakin. Yanî tim şirk hene, şirk hene, şirk hene, şirk hene. Şirk ey irtaqî, ey şerîk. Tu gava bane wana dikî, eva bûye şirk. Te şirk bi ubudiyetî Allah subhanehu ve teala de kir. Û Xwedê ve ji te naxwaze. İnne Allah la yaghfiru en yushrake bih ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Bay Allah subhanahu ve teala naxafrîne, nabexşîne ew guneha. Gunehê şirk yanî naxafrîne. Bes çi heye guneh te bexşandin. Ema şirk ne bexşandin. Guneheke herî mezinî mestir e. Fe gava şirk dikî tu xwe dizalimînî. Xweda te nazalimîne. Eva mesîrî te ye, eva reyî te ye. Te ji xwe re xwestiye. Te got wela ez pê wana herime. Na ev kesana wê hezar sal wila ne. Tu du hezar salî derî, tu du kevintirî tişt derî yan du nihtirî tişt derî yan du rastirî tişt derî. Em du rastirî tişt derin. Û dîsa em ji me em ki ehl sunne. Em hazir in rastî em eqîdê xwe bînin ber eqîdê ehl mubtedîa û qubûrî û ezîdî û zerdeştî û behaî û kakaî û babaî û elewî û durzî çi dixwazî em bîne eqîdê xwe em em têxin pêşiya xwe ya tu jî eqîdê xwe bîne em têxin pêşiya xwe. Ev e ya. İnsan îbadetî Allah bike û îbadetî xincî Allah bike dikeve şirk. Wellahî, wellahî, wellahî sê cara. İslamî te rast nabe heta eqîdî te rast bibe. Çi wextî û çi demî tewhîdî te rast bû, İslamî te rast bû. Çi demî te tebrîe kir ji şirk û ehlî şirk û te eqîdetul welaî wel bera dilê xwe de çand, we deme tu Mislimanekî dirist î. Çi demî te muşrik ji muwehid veqetan te muwehid kire reyek û muşrik kirine reyek we deme eqîdê te rast e. Çi demî te tebrîe bûyî ji taxûta tu wan de kufrî ey te qebûl nekir we deme eqîdê te rast e. Ev e. Tu dibêjî la îlahe îllallah şurûtî we hene. Te kepê şurûtî we heriye. Çi nabe tu bêjî la îlahe îllallah û tu bi taxûta de ne kufriye. Û tu te inkar nekirî ev dînaka ev ev olana li hey batil in. Wala eva rast in, ezîdî rast in, zerdeştî rast in, nasranî rast in, yehûdî rast in. Û tu jî rast î. Tu ser xwe dibêjî mesela. Eva irce e bi rastî. Eva ne Misliman e. İslam, istislam ji Allah subhanehu ve teala re. Ne istislam ji gotinê xelkê re na. İttebi' ma uhi. Ey pêrey ê ji daketî her re. Xelas. Xwêr û xweşî bimînin. Û bi rastî eva omijgariya min ji we re. Hege bersivî we heye, ê min vegerînin. Bi rêyeke ilmî, ne rêyeke muflisî xebera bêjin. Na. Hazir me ez ji bo bersivê we. Spas ji we re.